Toro cing kacel, mono British okelo lim, kikelo pong twong, pong twong obedo gin me aura. Dano ngat acel mutimme ma jo ma pe gukwano, dano calo Tito Okello ki General Tito Okello okwano GP4, gin jo ma olwinyo, ento wun jo ma tye kany lupwony mukwano university tye ki diploma, jo mukwano P7, jo mukwano senior pol kany. Dong kobedo i kare ma gibolo iye ni, ka jo macalo won owiny dologi mukwano P2 keken, waloko ni ciling ma gimito miniwa ma gilwongo ni gratuity, gin mito ni kimut wiye mukene odong woko me gedo cukul cinia ki me gedo bar tuko. Ci gimuto wi cilinggi me gratuity, Second World War Veterans. Kikedo ki pong dwong, kikedo ki pece ma kome kilwongo ni War Memorial Stadium. Ka jo eno-ni giromo timone, wan ma dong waneno ber pa kwan-ni wabitimo madit ma rom mene? Wabitimo madit ma rom mene? Tal ma waweko i acak, tal ma waweko i acoli ducu en eno, lewic pe bimakowa. Ka giyetowa ni, Ka imito neno kaka ma dano pe ngeyo ber pa kwan, cit i Acholi. Ka giwaco kit meno ni lewic pe makowa, ci waruko cut, waruko wanweyo ki benc. Ka dong Acholi ni mito ni i Atyak, ngat ma bibedo High Court Judge, bedo High Court Judge pe yot, jiki kom Ralph Ochan, an abinenone. Ka owaco ni jo ma bitiyo i Bank of Uganda jiki kom Rwot, an abinenone. Ka owaco ni injinia dong pe gibinywalo i Atyak, an abinenone. Ka litino Atyak dong obiuc ki gadigadi ma giloro gadigadi, wan wabinenone. An abiwaco bot Lubanga ni, Rwot Lacwec, acel aloko ki danoni, Gin onyutte ki wanggi ni gin maro, oweko pe anyoto, pe agoyo tyena piny calo jo ma Yecu owaco 72 ni ka inongo gin pe gucako lokki, itenga kulu tyeni gudong kunnu. Pe atengo kulu tyena me dong kany pien angeyo ni wun ma wungeyo lok i lok madit adada. Dong dyere, buk tye, ma kicoyo rekod iye, karatac tye. In ma iculo cilingi moni-ni, miyo idonyo kany. Ciling eno bikonyo culo weng. Mi labol acel. Ka ma wan ocito omiyo anyima, mego mo oringo ki i Kalabong, Namukora. Latinne okwano i cukul pa Katoliki pa Ter kilwongo ni Archbishop Flint. Onongo okato ki distinction keken acel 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 onongo aboro aggregate aboro. Lim peke me cwalo latinne dong me cito ka kwano higher A level. Ingeyo anga mukonyo latinni me cito ka kwan? Luloka ma luloka oryeyo tyen luyub konyo i basa mo me what is this school i Masaka ni Kitovu St. Henry's College Kitovu owinyo ni latin oa ki Tetero i Acholi ka ma ni kwan pe iye onongo aboro latin ni bikwano i cukule cukul aye culo cukul fees ne. Ci owinyo man, ci ka dong luloka pe bene ngeyo min latin-ni, pe ngeyo wonne, ma dok yam pe owinyo nying latin, culo cukul fees woko ki jami mukene weng. In dong ma latin-ni diki ka odoko daktar, in pe ingeyo. Latin-ni diki ka odoko daktar, ci wodi ma onongo gito ka i ot yat-ti, en dong bikonyo ki laco, en dong bikonyo ki kitgu, en dong bikonyo ki karomo. Naka lakwari bedo tye. Pi ciling moni ma in imiyo kany, alip apar, alip acel, alip pyerabic, alip miyabic, pe ingeyo kit ma obikonyi kwede. Latinni gin yero pwony, pwonyo jo ma doko daktare, jo ma doko lupirida calo wan gire, jo ma doko lupwonye ma bino me jo kwano agirikaca, ci bino kany i Atyak, ci waco ni an amito bedo i Atyak mwaka aryo. Ci nyutiwu ngo ma kiromo pitone me kelo alokaloka. Gin ma giwaco ni Acholi lucan-ni, man tye ki ngom, ngom onyak bot Acholi kit ma ni ngo onyak bot lagwok-ki, ma Acholi lugwok pe tic me ngom. Ngom onyak bot lagwok. Ci dong legawa tye ka dhi woko i telo me dog kaka, telo me yo mapat, ocwal lok-ki en dong dong madit adada me cakone. Wabineno bene dong ada pa Acholi ki kom man nino. Jo mukene to gupyem wa lawor i paco. Wan pud wakati ki gin i kit eni-ni, kikati ki aduku pa Rwot, pien aduku pe kimako gufia, kodi gufia. Ka ngat ongeyo i acak, yenyo aduku pe tek. Ciling milion aryo lawor ki paco ladit Sylvester Opyera tye kwene. Latin latin woro kwena, latin nu tye, lawote tye, milion aryo ma wan wacung ki iye-ni. Tim ni man, kit pyem eni aye wamito i Acholi, wek litino Acholi gukwed ki buk ki kalam, kit ma yam ladit ca oc ki kwot ki tong. Wek wan dong wanen oc ki kwot ki tong dong me nyuto deyo pa Acholi ento kom oc ki kome obed ma nongo i kare acel acel. Dako pyem opyem kadi yam wan wapyem kwede. Wuwinyo man? En gin ma wakelo en akwoya. Wakwo ki miyo.